Yog lawm, txiv ntxawm kuv xav hais tias yog npawg Yaj Kim tus hluas nkauj, nws txiv ho tsis muaj kwv muaj tij, yog li peb peb leeg xwb ntshe peb yuav nrhiav tsis tau, yuav sib sij hawm ntev. Kuv xav hais tias zaum tas dab laug twb coj ho kuv wb mus txog tom nws tus npawg Kuab Txuj lawv, yog li peb mus tom lawv zos uas yog lub zos Av Xiav, mus thov cov kwv tij tom npawg Kuab Txuj lawv, thiab hais npawg Kuab Txuj lawv ho nrog peb mus nrhiav seb ho puas pom. Ua li ntawd os me tub. Os, koj rov qab tuaj los tus me tub? Tuaj kawg Kuab Txuj txiv. Yog li nej ho tuaj ob peb leeg, muaj hauj lwm dab tsi dua thiab? Txiv ntxawm, qhov peb tuaj ob peb leeg no twb yog xav tuaj hais npawg Kuab Txuj seb nws ho puas khoom nrog peb mus nrhiav nws tus npawg Yaj Kim no. Os me tub, koj tus npawg Yaj Kim tus phooj ywg uas yog npawg Kuab Txuj ces hnub ib neb tuaj ntawd nws mus hav zoov lawm, tseem tsis tau los li. Kuv tseem hu me tub Lauj Xeeb txiv tuaj ntawm no nrog rau xib fwb los thiab. Peb tseem sib sab laj hais tias cas ob tug hluas mus caum cov kwv cov tij xwb ho yuav mus ntev hnub thiab ntau hmo npaum li no. Yog li neb ho tuaj hais kom mus nrog nrhiav, ho paub hais tias me tub Yaj Kim nyob qhov twg lawm los? Txiv ntxawm, twb yog tsis tau paub hais tias nyob qhov twg, tiam sis raws li tus saub saib yaig nws hais tias npawg Yaj Kim tseem tsis tau tuag, nws tau coj tus txiv hlob tom no tus ntxhais nkawd mus nyob rau hauv hav zoov hav tsuag lawm, tiam sis tsis paub tias nyob rau thaj chaw twg. Ntseeg tau tias yuav tsum yog nyob cheeb tsam ze ntawm lub zos Av Daj thiab lub zos Av Xiav no xwb. Yog li peb tsuas yuav muaj peb leeg xwb, thiaj xav hais tias los thov npawg Kuab Txuj nrog rau cov kwv tij hauv zos no kom neb ho nrauj qav ntseg nug, ho nrog peb mus sib pab nrhiav seb puas pom ob tug neeg ntawd no. Os, muaj li thiab. Yog li ntawd me tub Kuab Txuj thiab me tub Lauj Xeeb nkawd twb ho tsis tau los, yog li puas yuav muaj leej twg nrog neb mus nrhiav? Ua li no mas kuv mam ho mus hais rau yim hlob tswv zos kom nws ho hais rau cov hluas hauv zos no seb puas tau leej puav nrog neb mus nrhiav thiab. Los, yog li ces thov koj pab mus hais rau nej tus yawg hlob tswv zos seb nws ho thov pab leej kwv tij nrog peb mus nrhiav, vim rau qhov tias Yaj Kim tus hluas nkauj nws leej txiv no los nws yeej tsis muaj kwv muaj tij, tsuas yog nws ib yig nrog rau Yaj Kim tus dab laug, tiam sis dab laug ho tsis nyob lawm thiab. Es yog li no thov koj nawb. Kwv tij, kuv xav hais tias ntshe yog ploj pawv ntev npaum li no, nej puas yeej ntseeg tus saub ntawd os? Ntshe ua tsov zaub tsov quav lawm xwb os. Yawg, tus saub ntawd yog ib tug saub uas saib leej kawg nkaus li, nws hais lo lus twg lawm ces yeej yog li ntawd, yog li peb thiaj li ntseeg nws os. Yog li no, yuav tsum muaj tseeb li hais xwb. Yog neb twb sawv daws tuaj lawm thiab ces los hauv kuv tsev no, nrhiav tshais neb noj, neb tuaj ntxov ntxov ntshe tshaib plab lawm. Tom qab noj tshais tag kuv ho mam mus hais seb yawg hlob tswv zos thov pom leej neeg os. Ua li ntawd. Npawg Kuab Txuj, ua cas wb twb mus ncig tag lub kwj ha sab tod los yeej tsis pom txog peb cov kwv tij li. Puas yog hais tias lawv tsis nyob lub tiaj no? Xyaw li tiag npawg Lauj Xeeb, ncig ncig twb yuav tav su no, hnov plab tshaib li lawm thiab. Puas yog hais tias hnub no ntuj pos huab dhau lawm, wb thiaj li nrhiav tsis pom xwb? Tiam sis tsam no twb yuav tav su los zoo nkaus li huab hav yeej tsis kaj li. Yog li koj nyob, kuv rov qab mus nrhiav seb puas tau khoom noj los rau wb noj. Npawg Lauj Xeeb, nag hmo koj twb mus lawm ces hnub no koj ho ua mov tos, kuv mam li mus sab tid seb tua puas tau dab tsi los rau wb noj. Los, ua li ntawd los tau mas. Tus me neeg zoo nkauj, koj tsis txhob txav, wb yuav coj koj mus rau wb tus yawg hlob cov neeg, nws yuav muab txoj kev lom zem rau koj. Mus pab pawg lug khiav los. Los, cia li los wb mus tso. Ua li ntawd. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis yog khiav. Nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis yog khiav. Nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis yog khiav. Nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis yog khiav. Nrhiav, nrhiav rau hauv. Koj yog heev npaum li cas, zaum no yuav tau lawm tiag. Yog kuv tes tau koj, kuv yuav muab koj xyuas ua ntej kiag. Pab kuv, pab kuv, neeg phem caum kuv. Xav hais tias yog leej twg no, yog koj los npauj npaim, ua li cas koj nyob tau hav zoov hav tsuag no? Tij laug Kuab Txuj, pab kuv tso, dhau qhov no wb mam li tham os. Tus neeg phem ntawd caum kuv. Los, txhob ntshai os, ntsib tij laug lawm, tij laug mam li pab koj. Yawg hluas, yog vim li cas koj thiaj li yuam pab tus me nyuam ntxhais no koj? Koj puas paub hais tias nws muaj nuj nqis heev rau peb? Yog li no, kuv yuav coj kom tau nws mus ntsib kuv tus yawg loj. Yog li no, koj yuav tsum zam kev, yog hais tias koj tsis xav tuag. Ha, koj yuav coj nws mus ntsib koj tus yawg loj? Yog li koj tus yawg loj yog leej twg, thiab neb ho yog leej twg, neb ho tuaj txhom neeg tau hav zoov no? Koj xav paub txog kuv tus yawg loj los? Kuv qhia rau koj tau kawg. Kuv tus yawg loj ces txawm yog yawg hlob Ntsev Nis tus tub coj nej ntag. Peb tuaj tim hav zoov hav tsuag no, yog tuaj cawm foob pob rau ib tug tsov uas tau tom peb cov kwv tij. Yog li qhia rau koj lawm, puas zoo koj siab? Ha, nej tuaj cawm foob pob rau tsov, yog li nej ces txawm yog tus neeg phem uas tsov noj taub hau ntawd cov neeg ntag los? Ha, koj paub txog me tub Enis, tus uas raug tsov noj taub hau ntawd los? Yog, kuv paub nws zoo heev li. Kuv xav tias ntshe nws tuag qhov kuv muab nws qiav tom tiaj no. Txhob hais tias yog leej twg no, koj ces txawm yog tus tub hluas lawm cas cas. Tau tawm tsam thiab ntau, peb tus kwv Enis uas raug sab los txog tom kev, tsov thiaj li muab nws tom lawm ntag lauj. Yog lawm, koj tus ntawm koj twb yog peb cov kwv tij Hmoob, ua li cas koj thiaj li ntxeev siab koom tes nrog cov neeg phem tuaj muab peb cov tsiaj tua? Yog li no, koj sim qhia lus soj, koj tus yawg hlob ntawd ho nyob rau qhov twg, kuv xav ntsib nws heev li. Koj xav ntsib peb tus yawg loj kawg los? Tau kawg, cia kuv mam li nqa koj lub taub hau mus rau nws saib, hais tias koj ces txawm yog tua nws tus npawg Enis ntag. Npauj npaim, koj txav lawm tod, wb yuav sib tua ntawm no na. No lawv cav txog koj lub koob lub npe kawg nkaus li, zaum no kuv yuav tsum tua kom tau koj. Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no yog leej twg? Tom qab yog hais tias kuv tua tau koj lawm, kuv yuav muaj txiag nplua nuj. Los, yog li thov coj los kiag. Ua cas qhov muag dab vog fov ntais. Ua li cas kuv tseem tog thiab? Koj Heev Diam, zaum no kuv mam li rho ntaj tsuav koj. Tau kawg, kuv los yeej muaj ntaj yam nkaus li thiab. Pab, leej twg los tau thov pab, thov. Mos Phaj Paj Leem, ua li cas rau koj Mos Phaj Paj Leem? Ua, leej twg rho ntaj nkaug koj? Yog tus tub hluas uas tawm tsam tuaj, yawg hlob Caj Nij tus npawg Es Nis os, yog ua li cas koj yuav los qeeb luaj li? Thov txim os, kuv ntshaus tag lawm kuv caum tsis tau koj. Yog li tus hluas nkauj ntawd ne? Tus hluas nkauj uas wb caum no, ces txawm yog raug tus hluas ntawd pab mus lawm os. Mos Phaj Paj Leem, Mos Phaj Paj Leem, koj puas hnov kuv hu koj? Koj txawm yuav tag li no xwb los? Yog hais tias kuv tsis txhob nrhaus ces kuv yeej caum tau. Nws yeej heev npaum li cas, yeej dhia tsis dhau kuv lub mos txwv ntawm rab phom no kiag li. Kuv los qeeb lawm koj thiaj li tuag. Yog li kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li tua niag ntsej muag ntawd pauj kev ntsis siab rau koj. Ha, ua cas tsis pom Npauj Npaim lawm? Npauj Npaim, koj mus qhov twg lawm Npauj Npaim? Ua, Npauj Npaim, puas yog tsov muab koj tau lawm Npauj Npaim? Npauj Npaim, yog koj mus qhov twg lawm tiag? Kuv twb tias kom koj nyob twj ywm ne, kuv mus ntev zog lawm thiab, ua cas los txog tsis pom koj lawm? Kuv txhawj koj heev li os, kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg? Yog lawm, yog zoo li no ces koj mus lawm tim zos, mus hais kom npawg Kuab Txuj nrog kuv tuaj mus nrhiav seb puas pom Npauj Npaim lawm xwb os. Thov lub ntuj lub teb pab pov hwm kom koj tsis txhob ua li cas nawb Npauj Npaim. Kuv yuav mus hais npawg Kuab Txuj tuaj nrog kuv, wb mam li tuaj nrhiav koj. Npawg Kuab Txuj, cas koj coj ib tug ntxhais los yog hluas nkauj los txog ntawm koj na? Npawg Lub Xeeb, tus ntawm no nws yog kuv tus npawg Yaj Kim tus hluas nkauj. Ha, koj tus npawg Yaj Kim tus hluas nkauj? Ua, tom hav zoov hav tsuag no kuv xav hais tias ua cas muaj ib tug hluas nkauj nrog koj los ua rau kuv ceeb tag li os. Yog li yog ua cas nws nrog koj los txog ntawm koj? Twb yog kuv mus tua qaib qus puag tim tiaj tid, kuv tau mus ntsib nws nyob tid, yog li muaj ib tug neeg phem caum nws los, kuv thiaj li pab, kuv thiaj li coj nws los. Pauv ntsis nws tseem tsis tau qhia rau kuv tias yog li cas li. Los, yog li zaum kom nws tham rau wb mloog saib. Aw, ua li ntawd. Npauj Npaim, koj sim piav rau wb mloog saib, teeb meem nws yog li cas tiag? Tij laug Kuab Txuj, txij hnub koj ncaim los lawm, koj tus npawg Yaj Kim hais rau kuv hais tias kom kuv nyob tos nws rov qab mus tsev, mus hais nws niam thiab nws txiv, ces nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Tab sis nws mus, nws niam thiab nws txiv nkawd tsis pom zoo, vim kuv txiv quav quav yeeb, nkawd thiaj li muab nws kaw rau hauv txaj, tsis pub nws tuaj cuag kuv. Muaj ib hnub ntawd, nws tus npawg thiaj tuaj saib nws, nws thiaj li tau thov, es nws tus npawg thiaj li pab nws, nws thiaj li tuaj cuag kuv. Yog li, tom qab nws tuaj cuag kuv, nws thiaj li qhia teeb meem txhua tsav txhua yam tag rau kuv ces wb thiaj li txiav txim siab tuaj nyob hav zoov hav tsuag puag tim roob tid ntag os. Los, es yog li no, tus neeg phem ntawd ho yog leej twg, nws ho caum koj los thiab? Kuv los yeej tsis paub hais tias xyov lawv yog leej twg li thiab. Tab sis tag kis no tij laug Yaj Kim tseem mus suav yej lawm es kuv nyob nyob ntawm wb lub tsev pheeb suab tos nco ces nkawd cia li tshwm ntawd xwb. Hav, Npauj Npaim, koj hais tias nkawd yog li yog ob leeg los? Yog ua cas thaum koj los ntsib kuv ntawd ho pom ib leeg xwb? Yog los mas, nkawd yeej ob leeg os. Thaum nkawd caum kuv, ces kuv khiav los ntsib koj ntawd, cas cia li pom nws ib leeg lawm xwb. Yog li no, txhais tau hais tias tus neeg phem ib tug tej zaum nws tseem tuaj tsis tau txog xwb. Yog li npawg Kuab Txuj, tag kis no wb hnov suab phom los yog zoo nkaus li suab foob pob ntawd, puas yog hais tias yog cov neeg no lawv tuaj caw no? Yog koj hais li koj, kuv xav tawm lawm. Kuv tsis nco qab, puas tas thaum kuv tua niag ntsej muag ntawd, nws twb qhia rau kuv me ntsis hais tias nws yog cov neeg uas txheeb ze tus niag ntsej muag uas Hmoob tsuas tsoob kuv tawm tsam ntau hnub dhau ntawd los. Yog lawm, pab no yuav tsum yog cov neeg phem ntawd, yuav tsum yog hais tias tus neeg uas raug tsov muab tom ntawd, lawv sawv daws tuaj nqaj hoob pob tuaj cuab tus tsov ntawd ntag, yuav tsum yog lawm. Npawg Lauj Xeeb, yog li npawg Kuab Txuj, yuav ua li cas txuas ntxiv? Npawg Lauj Xeeb, kuv xav hais tias tam sim no ntshe kuv tus npawg Yaj Kim nws yuav los txog tim nkawd lub chaw, ntshe tsis pom nws tus hluas nkauj uas yog Npauj Npaim lawm, ntshe nws yuav txhawj xeeb heev li. Kuv xav hais tias kom tus muam Npauj Npaim coj wb mus lwm tid, mus nrhiav kuv tus npawg Yaj Kim tso, ib tsam cov neeg phem ntawd ho ua li cas rau nws thiab. Yog li ntawd ces peb mus tam sim no. Tus muam Npauj Npaim, yog li koj coj wb mus lawm tim kuv tus npawg Yaj Kim os. Ua li ntawd. Tus tub hluas tua npawg Ev Nig, tua Muam Pham Paj Leeg lawm thiab no los? Yog li, teeb meem yog li cas sim piav rau peb mloog soj. Yawg hlob Tso Nej, mus txhom tim tus ntxhais yuav mus txhom los rau koj li hais. Yog li tus ntxhais tau khiav wb thiaj li caum, tiam sis nws khiav ceev kawg, kuv npleem taw nrhau ce lawm kuv thiaj li raws tsis ncav nkawd. Yog li tom qab kuv mus txog ces Muam Pham Paj Leeg raug nkaug hauv siab hauv, nws tab tom yuav tuag nws tsuas qhia tau rau kuv hais tias nws caum tus ntxhais mus txog ntawd, yog li tus hluas ntawd los pab nws lawm, nkawd thiaj li sib tawm tsam sib ntaus. Yog li nws swb, nws thiaj li raug nkaug plab hauv siab tuag lawm no. Muam Pham Paj Leeg yog ib tug neeg muaj zoo txuj tes, nkawd twb sib tawm tsam. Yog hais tias Muam Pham tseem swb rau tus hluas no, nws yeej yuav tsum tseg tus neeg dog dig kiag. Peb tuaj cawm foob pob tua tsov zaum no los tsis pom tus tsov ntawd li. Kuv ntseeg tau hais tias tus tsov no tej zaum nws yuav tsis nyob lub tiaj no lawm. Yog hais tias nws nyob peb twb cawm foob pob rau txhua qhov chaw li no, nws yuav tsum los tsuj ncaj. Yog li no, tsis hnov suab sab dab tsi, kuv ntseeg tau hais tias tej zaum tus tsov no yuav tsum yog tus dab xeeb teb xeeb chaw uas nws txia los mus tsim teeb meem me ntsis ntawd xwb, nws yuav tsis muaj lawm. Tam sim no peb yuav tsis rov qab nrhiav tus tsov tuaj, peb yuav rov qab lawv tig zos mus qhia tej teeb meem rau kuv txiv. Peb yuav mus nrhiav tus yeeb ncuab uas nws tau tua peb cov neeg no, tua kom tau nws pauv kev ntse siab rau kuv tus npawg Ev Nig thiab Muam Pham Paj Leeg xwb. Ua li os yawg hlob Tso Nej. Ha, ua li cas txawv luaj li, los muaj tej lub ntxa tshiab tshiab nyob ntawm kev no, ho muaj ib tug pas khaub lig nyob saum qaum ntxa thiab. Yog leej twg ne? Npawg Kuab Txuj, ua cas tsis pom koj tus npawg Yaj Kim li os? Kuv xav lawm hais tias ntev tag npaum li no, yog tsis pom nws nyob ntawm no, tej zaum nws yuav txhawj xeeb txog Npauj Npaim. Tej zaum nws los yog tsis pom Npauj Npaim ces ntshe nws yuav mus nrhiav Npauj Npaim rau qhov twg lawm ntag. Yog li no, yuav ua li cas txuas ntxiv? Kuv xav lawm hais tias wb yuav tau xa Npauj Npaim rov qab mus lawm tim zos, vim rau qhov mus nrhiav nws nyob rau hav zoov hav tsuag, yuav muaj kev phom sij tsis tag li ntawd los Npauj Npaim tsis muaj dab tsi noj nws tshaib plab lawm. Wb xa nws mus tim zos tso. Ua li ntawd mas. Me tub Yaj Kim, sim tham rau kuv mloog soj, yog ua li cas koj los txog qhov no? Npawg Kuab Txuj txiv, qhov kuv los no yog los thov npawg Kuab Txuj kom nws ua kuv hluas wb mus lawm tim hav zoov mus nrhiav kuv tus hluas nkauj. Tag kis no kuv mus suav yej lawm, kuv los txog tsis pom nws, kuv txhawj nws heev li kuv thiaj li khiav los hais nws os. Os, yog muaj li koj los me tub, koj cov teeb meem ces peb sawv daws twb paub tag. Koj tus npawg Kuab Txuj, nws twb tuaj mus tim hav zoov tau ntau hnub no, tsis tau pom nws los li. Ha, muaj li los? Es yog li nej ho paub tau li cas thiab hais txog kuv cov teeb meem? Me tub, koj paub lawm ces koj txiv tau tso koj ib tug npawg uas yog me tub Nuj Toog tuaj nrhiav koj tom koj dab laug lawv zos. Yog li Nuj Toog tau coj koj tus dab laug tuaj txog ntawm kuv tsev no, nkawd tuaj piav me ntsis teeb meem rau kuv hais txog ntawm koj. Dhau qhov ntawd, tag kis no koj yawm txiv uas yog koj tus hluas nkauj txiv thiab nrog rau cov kwv cov tij sawv daws yuav tuaj nrhiav neb no, es lawv twb tuaj ntawm no, lawv tseem mus thov neeg kom kwv tij neej tsa nrog pab tuaj mus nrhiav neb tim yawg hlob Xeev Laus los yog yawg hlob Nais Npab lawv tsev lawm os. Muaj li ntawd los? Yog li twb tsis tau qhia rau leej twg, ua li cas lawv thiaj paub hais tias wb khiav no? Me tub, hais tias yog koj niam mus thov saib ib tug yaig, es tus txiv neeb txiv yaig ntawd nws saib leej kawg, nws hais qhia rau lawv hais tias koj tseem tsis tau tuag, koj tau coj koj tus hluas nkauj neb khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag no, es lawv sawv daws thiaj li tuaj yuav mus nrhiav koj. Los, yog li tam sim no lawv nyob tim yawg hlob Tswv Zos tsev los? Yog lawm, peb nyuam qhuav sib tham, lawv nyuam qhuav mus ib nyuag pliag zoj no, yuav mus thov kwv thov tij tim yawg hlob Nais Npab tsev, yuav tuaj nrhiav neb no. Yog li kuv mus lawm tim lawv, thov lawv es peb mus lawm tim roob tim tiaj seb nrog kuv mus nrhiav puas pom kuv tus hluas nkauj Npauj Npaim os. Ua li ntawd mas me tub. Ha, ha, me tub, nej los lawm los sav? Los lawm kuv txiv. Yog li no, neb mus nrhiav cov kwv tij puas pom li cas, neb ho coj ib tug ntxhais los no? Kuv txiv, wb mus nrhiav tsis pom li os. Tus ntxhais no, nws ces txawm yog kuv tus npawg Yaj Kim tus hluas nkauj uas yog Npauj Npaim nyob tom lub zos A Xiav os. Ha, yog me tub Yaj Kim tus hluas nkauj hu ua Npauj Npaim no los? Yog li, me tub Yaj Kim nyuam qhuav los hais rau kuv hais tias nws tus hluas nkauj pawv tim hav zoov lawm. Yog li no nws nyuam qhuav mus tim yawg hlob Tswv Zos lawv dhau plaws tod ces neb los no xwb os. Ha, kuv txiv, npawg Yaj Kim, nws nyuam qhuav los li koj piav no los kuv txiv? Yog lawm me tub Kuab Txuj, nws nyuam qhuav mus tom tog tsev tod, ploj ntais ib nyuag pliag zoj ces kuv pom neb los no xwb os. Yog li, tij laug Kuab Txuj, kuv mus tos tij laug Yaj Kim lawm os. Ua li ntawd mas. Yog li, los zaum piav rau kuv mloog soj, teeb meem yog li cas neb ho coj tau koj tus npawg Yaj Kim tus hluas nkauj los mas los? Kuv txiv, sab wb nrhiav su noj tso, ib pliag npawg Yaj Kim los kuv mam li piav rau neb mloog. Ua li mas me tub. Nej ntsej muag siab phem. Npauj Npaim, kuv tsis tau siab phem na. Siab phem los mas, yog vim li cas koj thiaj tsis los no? Npauj Npaim, kuv thov txim, ces kuv mus piav rau koj mloog. Twb yog kuv mus xyuas Yej tsis mag, yog li wb tsis muaj dab tsi noj lawm, kuv thiaj mus puag tim kwj ha, mus nrhiav poj tsawb txiav, thiab mus tho plaws toov laj coj los rau wb noj. Tiam sis lub kwj ha uas kuv mus cuab yej cuab nas ntawd, nws yeej tsis muaj poj tsawb thiab plaws toov laj li. Kuv thiaj li mus ntev heev, kuv thiaj li kwv ib yam cov taws los rau wb rauv. Yog li kuv los txog tsis pom koj lawm, ua rau kuv txhawj xeeb koj heev li. Los? Yog los mas, yog li koj haj sim qhia rau kuv sob, teeb meem ho yog ua li cas thiab koj thiaj li nrog npawg Kub Txuj lawv los tim zos no thiab? Tij laug Yaj Kim, koj mus ntev ntev, thaum yuav tav su ntawd tau muaj ob tug neeg los muab kuv caum. Yog li kuv ntshai heev, kuv thiaj li tau khiav los mus ntsib tij laug Kuab Txuj tim kev. Ces kuv thov nws, nws thiaj li tau pab kuv. Los, muaj neeg phem caum koj, yog li puas yog hais tias cov neeg siab phem lawv tuaj yog hav zoov hav tsuag no? Tsis paub li os tij laug Yaj Kim, muaj ib tug nws txawv txawv, nws tsis zoo li peb Hmoob. Los, yog li kuv thov txim os, uas kuv tsis nrog koj nyob, saib xyuas tsis tau koj. Tsis ua li cas tij laug Yaj Kim, yog koj nyob ntshe koj twb raug cov neeg phem ntawd muab ua li cas lawm thiab os. Npauj Npaim, yog tias kuv nyob, kuv yeej tsis pub lawv ua cas rau koj li. Tiam sis tij laug Yaj Kim, koj puas paub hais tias ob tug neeg phem ntawd, ib tug muaj phom, ho ib tug ev ntaj hos? Los? Yog los mas, kuv ntseeg hais tias yog koj nyob, koj tawm tsam nkawd thiab ces nkawd yeej kawg muab phom tua koj li hos. Los, txawm hais tias tuag los yog tiv thaiv koj ces kuv yeej txaus siab Npauj Npaim. Tiam sis qhov no tsuas yog wb xav xwb, teeb meem twb tsis tau tshwm sim os. Yog los mas Npauj Npaim, es yog ua li cas nej ho los tim zos no? Tom qab tij laug Kuab Txuj muab tus neeg phem ntawd tua, nws thiaj li coj kuv mus tim nws tus npawg Luj Xeeb. Ces peb thiaj li rov qab tuaj nrhiav koj tom wb lub tsev, tab sis tsis pom koj. Yog li no, tij laug Kuab Txuj nkawd hais tias tsam kuv tshaib tshaib plab, nkawd thiaj coj kuv los mus tim zos es mus hais kwv tij mam li tuaj nrhiav koj no. Los, yog li ntshe thaum nej los ntawd peb sib txaus kev lawm thiaj li tsis sib ntsib xwb. Yog li no, yog vim li cas koj thiaj los tim zos thiab mas los? Twb yog kuv xav hais tias tsis pom koj lawm, ib tsam koj mus rau hav zoov hav tsuag qhov twg, kuv thiaj li los thov npawg Kuab Txuj tus neeg muaj peev xwm kom nws nrog kuv tuaj nrhiav koj ntag. Los? Yog los mas. Ha, tij laug Kuab Txuj tuaj tod. Os, npawg Yaj Kim, peb sawv daws tos tos tsis pom neb los, yog neb tseem sib tham ntawm tog kev no lawm los? Yog los, npawg Kuab Txuj, twb yog kuv los tim yawg hlob Tswv Zos lawv los, los txog no ntsib Npauj Npaim, wb tseem sib tham txog cov teeb meem os. Los, neb tseem sib tham qhov no ntev ntev, cov kwv tij sawv daws twb los txog tom peb tsev, yog li kuv twb qhia cov teeb meem tag rau lawv lawm. Los, kuv twb nug Npauj Npaim, yog li Npauj Npaim kuj qhia rau kuv tag lawm thiab. Peb cov kwv tij uas tuaj twb hav zoov ntawd, lawv los kuj los lawm thiab, kuj tsis raug tsov tom. Txhais tau hais tias tus tsov tom tus neeg phem ntawd tej zaum yog tus dab tim tswv, nws txi ua tsov los tom cov neeg phem, txhawm rau qhov kom txhob lawv ua li cas rau nej xwb. Tej zaum yog li koj hais npawg Kuab Txuj, rau qhov lub sij hawm thaum wb mus txog wb ua tau vaj tau tsev tau ib hnub tom qab ntawd, kuv mus puag tim tiaj mus tho plawv tus laj los rau wb noj ces kuv tseem hnov suab tsov, thaum ntawd ces ntshe yog tsov tom tus neeg phem ntawd ntag. Yog, yuav tsum yog li koj hais lawm os. Npawg Yaj Kim, tham tham tsis nco qab, Npauj Npaim txiv nws mus tom tsev ua ntej lawm, kom koj cia li coj Npauj Npaim mus lawm tom tsev, nws muaj lus yuav nrog neb tham no. Npawg Kuab Txuj, kuv kuj ntshe tsam yawm txiv Ces kuv ua rau qhov kuv coj nws tus ntxhais mus rau nyob puag tim hav zoov ntev li no. Npawg Yaj Kim, koj tsis txhob ntshai os, tej zaum nws yuav tsis cem thiab. Thaum nws paub hais tias neb rov qab los lawm nws zoo siab kawg nkaus li. Yog li, koj tsis txhob ntshai nawb. Los, npawg Yaj Kim, tsis qab qhia koj, koj tus npawg Nuj Toog thiab ib tug txiv ntxawm, nkawd tuaj nrhiav koj thiab, nkawd nrog npauj npaim txiv mus tom zos ntej lawm thiab. Los, npawg Nuj Toog tuaj nrhiav kuv no los? Yog los mas, raws li kuv txiv hais, qhov nws tuaj zaum no twb yog zaum ob lawm hov. Thawj zaug nws tuaj nrhiav koj, dab laug nkawd tuaj nrhiav, tom qab ntawd ces lawv txhawj xeeb tsis pom koj lawm, lawv thiaj mus saib yaig. Yog li zaum no tuaj zaum ob, ces lawv tuaj nrhiav koj no. Npauj npaim, yog li ces wb mus, ib tsam koj txiv thiab kuv tus npawg Nuj Toog lawv tos tos wb lawm os. Tij laug Yaj Kim, kuv ntshai ntshai, ib tsam kuv txiv ntaus kuv os. Npauj npaim, koj tsis txhob ntshai os, kuv twb nrog koj lawm, txawm koj txiv yuav ntaus koj los kuv mam li thaiv, kuv mas yog tus mag thawj qw ntag. Tus muam Npauj Npaim thiab npawg Yaj Kim, neb tsis txhob poob siab, cia neb mus lawm tom zos. Yog koj txiv ho hais li yav tuaj no los hais rau kuv, kuv mam li tuaj nrog tham. Ua li ntawd. Neb ob tug neeg no na, neb tsis yog neeg yug, neb yog dev yug xwb puas yog? Ua li cas neb yuav tsis tsim txiaj? Neb tseem luag neb ob yav tshav mus nyob rau hav zoov hav tsuag ua rau peb sawv daws txhawj xeeb. Zaum no kuv sim rho nplawm rau neb soj. Neb yog neeg loj neeg laus lawm, neb tseem ua li me nyuam yaus. Zaum no kuv yuav muab ntsis nab rau neb noj. Txiv, thov koj zam txim os, thov koj zam txim rau wb, twb yog kuv coj Npauj Npaim mus xwb os. Txiv, thov koj zam txim os, tsis yog tij laug Yaj Kim coj kuv mus xwb, kuv yeej txaus siab nrog tij laug Yaj Kim mus. Txhais tau hais tias neb ob leeg yeej txaus siab khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag no los? Sim qhia los soj, yog vim li cas neb thiaj li khiav? Npauj Npaim txiv, twb yog kuv hlub Npauj Npaim heev li, tiam sis kuv txiv thiab kuv niam tsis pom zoo kuv yuav Npauj Npaim mus nrog kuv nyob. Yog li kuv tsis muaj lwm txoj kev xaiv lawm, kuv thiaj li xav hais tias cia kuv coj Npauj Npaim mus nrog kuv nyob. Yog li wb tsis paub hais tias yuav mus nyob qhov twg, ib sij huam wb thiaj li khiav mus rau tim hav zoov lawm xwb os. Teeb meem yog li no no los koj thiaj li coj kuv tus ntxhais? Yog li me ntxhais Npauj Npaim, yog ua li cas koj thiaj kam nrog nws mus thiab? Kuv txiv, kuv los yeej hlub tij laug Yaj Kim heev li thiab, kuv thiaj li txaus siab nrog nws khiav mus. Me ntxhais, ua cas koj yuav ruam luaj li? Koj puas paub hais tias kuv twb nrhiav tau ib tug txiv tus vauv zoo heev rau koj lawm? Nws yog ib tug neeg muaj txiaj nplua nuj nyob nram nroog uas yog yawg hlob Ntsev nws tus tub Cov Nis. Tam sim no nws twb tuaj nyob rau peb lub zos no. Yog li zaum tas no nws tuaj nrhiav tsis pom koj, koj puas paub tias koj txiv lub taub hau ntawm no twb yog luag tu? Yog li koj tseem khiav nrog luag nrauj mus li no thiab, yog hais tias nws paub, koj puas paub tias koj txiv cov dab yuav tuag? Kuv txiv, kuv yeej paub tej no zoo lawm los mas, txawm yog li no es kuv thiaj li nrog kuv tus hluas nraug khiav mus lawm ntag. Kuv ua txiv twb tsis tau qhia rau koj, yog ua li cas koj paub mas los? Kuv txiv, thaum koj nrog lawv tham ntawm peb qhov rooj, kuv twb los hnov lawm os. Me ntxhais, txiv xav los hais tias tus hluas ntawd, nws yog ib tug hluas uas zoo nraug kawg nkaus, muaj txiag nplua nuj, nws zoo tshaj koj tus hluas nraug no kaum npaug. Yog li no txiv xav hais tias yog koj pom nws, koj yuav nyiam nws heev li. Xav tsis txog hais tias zaum no koj ua rau txiv poob ntsej muag li no. Yog hais tias nws paub txog thiab teeb meem no yuav tsis tau kiag li. Kuv txiv, txawm nws yuav zoo nraug npaum li cas los yeej piv tsis tau tus tij laug Yaj Kim no li os. Npauj Npaim, Npauj Npaim txiv, thov koj zam txoj kev dav rau Npauj Npaim txoj kev sib hlub os. Wb ib tug hlub ib tug heev li, wb sib tso tseg tsis tau os. Thov koj zam txoj kev dav rau wb os, Npauj Npaim txiv. Me tub, koj puas paub hais tias tam sim no koj tus hluas nkauj ntawm no Kuv twb muab qhia rau ib tug hluas, tam sim no nws yog lawv poj niam lawm. Yog li lawv cov nyiaj uas kuv txais ntawd kav yog ntau nqis li 100 choj tiag. Koj puas muaj nyiaj li 100 choj tuaj them rau lawv mas los? Ha, 100 choj? Ua, kuv lub neej los yog kuv niam kuv txiv lub neej kwv tag tiam no xyov puas yuav tau 100 choj. Yog li yuav ua li cas Npauj Npaim? Tij laug Yaj Kim, kuv tsis paub ua li cas li thiab. Vim koj, koj tsis coj kuv mus kos deb, tsam no ces xyov yuav ua li cas li os. Npauj Npaim, cia kuv mam mus hais kuv niam thiab kuv txiv, kuv cov kwv cov tij, peb sawv daws muab peb tej nyuj tej twm coj mus muag kom tag. Kuv ntseeg tau hais tias yuav tau cov nyiaj ntawd tuaj txhiv koj los ua kuv tus Npauj Npaim. Tau kawg, yeej meem mus muag koj cov nyuj cov twm, nej cov kwv cov tij seb puas tau li 100 choj nyiaj tuaj txhiv koj tus hluas nkauj na. Yog li ntawd, me ntxhais Npauj Npaim, cia li los mus lawm hauv tsev. Yog hais tias koj nrhiav tsis tau 100 choj nyiaj tuaj txhiv koj tus hluas nkauj, koj tsis txhob tuaj. Ib tsam koj tuaj ntawm koj muab tawg tuaj tsis muab tawg rov, koj puas paub tias yawg hlob Coj Nej uas yog yawg hlob Ntsev nej tus tub ntawd, nws yog ib tug neeg muaj hwj chim kawg nkaus li. Kuv tuaj ntawm no twb yog nws yawm txiv kiag los, kuv tseem tau nkag nws ob ceg koj puas paub? Ua li ntawd Npauj Npaim txiv. Au, npawg Nuj Toog, yog koj sav, ua cas neb ho nyob qhov no? Npawg Yaj Kim, txawm nyob qhov no li cas na? Twb yog wb tuaj raws koj ntawd los mas, yog li wb los txog ntawm koj tus dab laug no, tshaib plab lawm wb los noj su no xwb koj twb los lawm los? Yog los mas, kuv los lawm. Npawg Kuab Txuj, nws twb qhia rau kuv tias neb tuaj nrhiav kuv, yog li kuv thiaj xa kuv tus hluas nkauj Npauj Npaim los, kuv nyuam qhuav los txog no xwb, yog li los peb mus tsev os. Yog los mas, twb yog peb hais kom nws los hais koj, peb thiaj los ua ntej tom no lawm, yog li koj tsis noj mov los? Npawg Nuj Toog, noj mov tsis qab li lawm, los peb mus tsuag tsuag lawm tom tsev. Ha, ua cas koj yuav maj mus tsev luaj li? Puas yog hais tias koj tus hluas nkauj txiv pom zoo koj yuav nws lawm koj yuav mus hais koj txiv tuaj coj nws los? Twb yuav tsaus ntuj lawm, los peb mus tsuag tsuag, ib tsam tsaus ntuj tsis txog tsev, mus txog tom tsev kuv mam li piav rau nej mloog. Ua li ntawd los mas. Hais li cas no? Kuv txiv, peb hais tias Npawg Enim, peb twb muab faus ua ib lub ntxa lawm, thiab tsis tag li ntawd los peb yeej cawm foob pob rau txhua txoj kev, tiam sis yeej tsis raug tus tsov ntawd li. Yog li peb thiaj li los. Tam sim no peb paub siab lawm, peb yuav los tua tus neeg uas tua npawg Enim no. Ha, nej yuav los tua tus neeg tua npawg Enim, yog li teeb meem li cas me tub, cas koj yuav hais tau npaum tawm ua luaj li? Kuv txiv, koj tus maum phov Paj Lees uas yog tus muaj peev xwm tua phom ncaj tshaj plaws uas tau peb txoj hauj lwm zaum no, raug niag ntsej muag ntawd muab tua tuag tim tib hav zoov lawm os kuv txiv. Ha, maum phov Paj Lees raug niag ntsej muag ntawd muab tua tuag lawm los? Yog li teeb meem yog li cas? Kuv cia li piav rau kuv txiv mloog. Ua li ntawd yawg hlob, coj nej, yawg hlob Ntse ne, yawg hlob maum phov wb tab tom mus tua qaib qus los rau peb noj. Yog li wb los txog tom kev, niag ntsej muag ntawd pom hais tias wb tua qaib qus tau ntau heev, nws tshaib plab nws tsis ua zoo thov, nws cia li los txeeb, ces nkawd thiaj li sib ntaus. Yog li nws muaj zoo txuj dua, nws thiaj li muab maum phov nkaug plab tuag los. Muaj li no los? Yog li neb cia li mus nrhiav nws tua pov tseg. Yog tsis tua nws, tsis ntev tom ntej no peb sawv daws yuav tuag ib tug zuj zus. Yog hais tias pheej zoo li no, kuv txiv, peb nyuam qhuav los sab sab, kuv xav hais tias koj cov tub tes tub taw nws coob kawg nkaus, txoj hauj lwm no cia rau Npliaj Toog lawv mam li tua lawm xwb. Kuv xav hais tias peb cia li so tos kom nws cia li mus tua nqa nws lub taub hau rau peb saib ntawm no xwb los yeej tau. Yog lawm me tub, twb yog kuv npau taws kuv thiaj li kom nej cia li mus xwb, tsis nco qab los tshuav Npliaj Toog lawv twb tsis nrog nej mus tim hav zoov, kuv mam hais kom Npliaj Toog mus tua nws. Yog lawm kuv txiv, mus ntau hnub tim hav zoov mob ib ce kawg nkaus li. Kuv xav lawm hais tias cia pab kwv tij no so, peb mam li tos mloog xov xwm xwb. Yog li ib chim wb yuav tau mus lawm tos kuv yawm txiv seb nws hais li cas lawm xwb. Hais txog ntawm kuv tus hluas nkauj los yog kuv poj niam, ntau hnub no seb nws nrhiav puas pom li cas. Ua li ntawd me tub, yog li nej cov mus lej txoj hauj lwm cawm foob pob zaum no, nej ho so hnub puav, kuv mam ho txib lwm pab pawg mus lej txoj hauj lwm nej hais no. Yog muaj teeb meem li cas, muaj hauj lwm li cas no, kuv mam rov qab hu nej mus so tau. Ua li ntawd yawm hlob Tse Nej muaj hauj lwm dab tsi ces hu peb os. Niam hluas Npauj Npaim, koj mus dab tsi tau ntau hnub npaum no es hnub no mam li pom koj? Os, koj tuaj los niam laus Nkauj Mim? Kuv es, es dab tsi mas los? Kav liam, kuv tsis nug lawm os. Koj ncaim kuv mus tau ntau ntau hnub no, kuv nco nco koj es kuv tuaj hais koj mus nrog kuv noj ib pluag mov los. Tau kawg os niam laus Nkauj Mim. Me ntxhais Nkauj Mim, saib me ntxhais Npauj Npaim kom zoo tsis txhob pub nws mus qhov twg lawm na. Ua li os txiv hlob. Niam hluas, koj sim tham qhia kuv sob, puas yog neb khiav mus nyob hav zoov hav tsuag li lawv tham os? Niam laus, yog li koj ho hnov leej twg hais tias wb khiav mus nyob hav zoov hav tsuag no mas? Kuv hnov ob tug tij laug uas nyob tom tij laug Yaj Kim lawv lub zos es puas tas los noj su hauv peb tsev es nkawd tham li. Niam laus, yog koj twb hnov li nkawd hais lawm ces yog li ntawd xwb mas. Yog li ces koj hais tsis swb koj lub cev nkauj xwb rau koj tus hluas nraug lawm los as? Yog li no na, niam laus Nkauj Miv, txawm koj yog kuv los ntshe koj yeej xaiv tib txoj hau kev li kuv thiab os. Kuv mas yuav tsum yog nws yuav kuv, kuv thiaj li mam kam swb kuv lub cev nkauj xwb rau nws hos. Kuv twb hais tias yog thaum koj zoo li kuv lawm ces koj yeej xaiv txoj hau kev li kuv xwb. Koj tsis ntshai ib tsam nws tsis yuav koj, koj mus yuav lwm tus ua lub neej tsis sov siab los? Kuv tsis ntshai os, vim wb twb cog lus hais tias ciaj tuag los wb yeej yuav nyob ua ke no. Los, niam laus Nkauj Miv, kuv mus tau ntau ntau hnub no, koj nyob tsev es koj puas pom kuv niam los tsev li os? Tsis pom li os. Koj tuag los me tub Cog Neeg? Ha, zoo li muaj neeg tuaj tom peb sub os. Niam laus Nkauj Miv, wb sim mus saib seb yog leej twg tuaj os. Aw, ua li mas. Ha, puas yog neeg ntsej muag ntawd ne? Tus me neeg zoo nkauj, koj tsis txhob xav, wb yuav coj koj mus rau wb tus yawg hlob Cog Neeg, nws yuav muab txoj kev lom zem rau koj. Khiav los! Los, cia li los wb mus tso. Ua li ntawd. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis khiav, nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis khiav, nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis khiav, nrhiav, nrhiav rau hauv. Nrhiav, koj cia li nrhiav ntawm koj. Nrhiav rau hauv, nrhiav rau hauv, koj tsis khiav, nrhiav, nrhiav rau hauv. Wb yog heev npaum li cas, tus no yuav tau lawm tiag, yog kuv dim tau koj, yuav muab koj xyuas ua ntej kiag. Yog niag ntsej muag ntawd kawg. Niam hluas Npauj Npaim, yog niag ntsej muag twg na los? Kuv yuav tau mus qhia rau tij laug Kuab Txuj. Yog hais tias lawv tuaj nug no, koj txhob qhia hais tias kuv mus qhov twg lawm no na. Ua li ntawd niam hluas Npauj Npaim, kuv mam li tsis qhia os. Kuv yuav tau mus tam sim no. Kuv txiv, kuv txiv, thov koj zam txim rau kuv, kuv txiv. Koj tseem paub hais tias kuv yog koj txiv los? Koj sim qhia rau kuv soj, yog vim li cas koj thiaj li tawm tau hauv lub tsev no mus? Kuv twb muab ntoo thaiv khob npaum li ntawd. Txiv hlob, twb yog kuv nqa ntev tuaj rau npawg Nuj Toog es nws thiaj li tawm tau os. Ha, kuv xav hais tias yog ua li cas thiaj tawm tau, qhov tseeb tiag los yog koj, koj pab nws los? Kuv txiv, npawg Nuj Toog nws tsis txhaum, thiab kuv thov kom nws pab kuv, nws tsis txhaum, yog li thov koj zam txim rau nws, nawb mog. Tos kuv txiv nws thaum twg nws pheej tsig yig kiag, qhov tseeb tiag lawm, yog neb sib koom ib lub siab los sav? Yog los mas kuv txiv, vim kuv nco kuv tus hluas nkauj heev li, kuv tau thov nws, nws thiaj pab kuv lawm xwb. Thov koj zam txim rau wb os kuv txiv. Yog li kuv sim noog koj soj, koj twb muaj peev xwm nyiag kev ntawm qhov no mus tau, yog ua li cas koj tsis muaj peev xwm coj kiag koj tus hluas nkauj los, koj ho tseem nrog nws mus dab tsi lawm? Kuv txiv, twb yog neb tsis pom zoo yuav, kuv ntshai, yog li kuv thiaj tsis kam coj nws los, kuv thiaj li coj nws pum mus nyob hav zoov hav tsuag los kuv txiv. Ntawm kuv ces yeej tsis xav hais tias yuav hais txog koj ntxiv lawm, tiam sis koj niam nws quaj heev li, kuv thiaj li kom me tub Nuj Toog tuaj nrhiav koj. Yog li koj los lawm, teeb meem yog li cas koj ho tsis coj kiag koj tus hluas nkauj los, txiv mam li lwm qaib rau koj kiag os. Kuv txiv, tsam no koj pom zoo kuv yuav nws lawm los? Yog hais tias koj tus ntawm koj tuag, kuv yuav poob ib tug heev nyuj rau Cuaj Tsab, yuav poob ib tug heev nyuj rau Mos Phauj. Yog li tag nrho yog ob tug heev nyuj lawm. Yog li kuv xuas tuaj ib tug txiv heev nyuj rau tus niag ntsej muag quav yeeb ntawm no, es cia nws tus ntxhais los ua koj poj niam los mas. Tiam sis kuv txiv, tam sim no nws lig lawm, tab sis kuv tab tom yuav qhia koj, yuav thov koj kuv txiv. Tam sim no kuv tus hluas nkauj uas yog Npauj Npaim txiv tau muab nws quab yuam los yog qhaib rau ib tug tub hluas nyob nram nroog tuaj. Nws txiv tau txais lawv kam yog 100 chob nyiaj tiag. Yog li nws txiv hais rau kuv hais tias yog kuv xav yuav nws, kom kuv cia li los nqa kom tau li 100 chob nyiaj mus rau lawv, mas kuv thiaj yuav tau kuv tus hluas nkauj. Yog li kuv thov koj kuv txiv, thov koj pab kuv. Ho, 100 chob nyiaj, 100 chob nyiaj, me tub, kuv lub neej los laus li no, yeej tsis tau pom 100 chob nyiaj kiag li. Yuav pab tsis tau koj. Npawg Yaj Kim, 100 chob nyiaj, peb cov kwv tij tag nrho sau tej nyiaj qab pha, tej tsiaj tej txhu coj los muag los xyov puas yuav tau. Kuv xav lawm hais tias koj ua ib siab os mog. Yog lawm me tub, yog li koj tus me npawg Nuj Toog hais lawm, koj puas paub tias 100 chob nyiaj nws raug ntau npaum li cas? Yog hais tias muaj 100 chob nyiaj ces kuv tuaj yeem muab coj mus yuav 50 tus poj niam rau koj. Kuv txiv, kuv hlub nws heev li, kuv yuav ua li cas? Puas yog hais tias kuv kawg tuag lawm xwb kuv txiv? Tsam no kuv pom zoo koj yuav, tiam sis yog ho muaj teeb meem li no lawm, txwv tu nrho tsis pub koj mus lawm.